mah tawh hiah nauteng tu kik kong pen tu khawng mahmah in zong na lungsim ah Pasian aw ka nuntakna hong nungtasak lecin tua ci tua ci nuam ing, nang a ding sem nuam ci ahi zaw khat peuhpeuh mate. Pasian tawh kihona khat bek na nei hiam? Ka lungsim ah bel om mah. Om ina. Na kam tawh zong ging na sak in la maw. Tua bel ngen ni. Pasian mah i muan pen hi in. A kuamah siavuante ci hang lo, siavuante lem miau sa zong a dam kik a pastor lian pipi suak a Pasian nasem mi tampi om. Tua pen hih tawh om khe suak a, a sem zam lo ina. Bangci dia kei bang hih tawh foundership ing ZCC ah a tun ci la maw. Hi na. Tua Spain pen amau ing tel hi. Zehna ka tuah ciangin a ngaihsut dan lo lo in fa lo lungtang hong ci mawk in tuni ciang a fa lo lungtang teng a paihkhiat masiah Topa. Cin amah nangawn in thu ngen leh fa lo lungtang puang sa lua hi kei bang. Mi hong muhna zong khat veivei aw cih theih ding kisa mem maw. Tua bel fa lo lungtang a kua lungtang zong thu khat ci mai uh. A teh dan nang le Pasian tawh na kizopna khat. Kizopna pingin. Na pingin hi lo, na kizopna khat te a om suak ding Pasian sim i bep ding kuamah om lo. Pianthak ding thupi hi. Kei bang tua a thu ka ngaihsut luat ciang a, a zu tung tu leuleu in tua teng hi tua pai tu lai ta. Tun a zu dawn thei lo ve cin. Lo ve. Tun bel a dawn sawm nawn ve. Dawn lo dih ve. Tun dam kik leng zong a dawn nawn lo dih ve. Tua ciang a tua kipan Pasian tawh kizopna khat sia lian pipite thungetsak zong bel thupi mah maw ai a. A dik a a pa ka kan sian nang mahmah le Jesu mahmah maw. Tun bel a kizom, a kizom, kizom lo ding kisa na. Kikhop zong a kihuk nawn lo hi ve. Biakinn nangawn a kitung nawn lo hi ve. Biakinn tung nuam. Na thanemna teng na ngaihsutsut ciang a kinelh siahsiah, kinelh siahsiah hi na. Nang pen dawimangpa hi na. Aw, kei mi mawhpa, zu nenepa, kikhawm ngei lopa, cih mah hun a Pasian tawh kimu thei lo ding cin hong haksasak ahi ve. Tua hi. A hang Topa Jesu in tua deih lo ahi ve. Maw, na kam hi ziau, nang kam khat tawh leh, aw Topa nang sang ngei Jesu aw. Hong en o, na tapa Khai tawh hong en o. Hong damsak o Topa, cih khat promise khat ngen ding na hi ve. Topa nong damsak leh na na sem ning hi, teci pang ning hi. Kawlgam ka ciah kei zongin, Geimon pai ding, Tulsa pai ding. Biakinn tengah Pasian in hong damsak hi kei, siavuanten dam lo ding hong cih hi. Kei tu na dam hing cia. Muan theihna khat, Pasian muan theihna khat na neih ding. Tua dan mi tam mahmah hi ve aw khat. Tua dan mi tam mahmah hi. Tun siavuanten na sinin na sem kei. Siavuanten zong lamdang sa. Pasian a ding a sin na sem loh ciangciang bel a mai na ve. Maw. Kei tulaitak, tulaitak tun dam in a hi leng biakinn a kikhawm den dingin teci bang a pang nuam hi Pa Lian. Mi gengen khawng thupi lo. Nang le Pasian kikoih ci zop a. Pharaoh hong ci a, Pharaoh hong ci a, lawhpi hong ci phial zong koih phot. Ei le Pasian. Ka lungsim a bel kikhawm den dingin a, teci pang nuam hi mai. Tua thupi ahi ve. Tua ciang na lungsim a om pen a lungdam. Tua pen zato sung pan peka ka ngaihsut hi tua pen. Topa nung damsak le ka lungsim ah na min kong phat den ding a Topa. Teci zong ka pang nuam, biakinn ka pai den nuam hi, ci pen ka lungsim ah um. Ka hu a bei le zong Topa hong piangsak nang hi teh, hong neipa nang hi teh, na kiangah kong ciah ding hi. Na anglum sungah hong sam in cih ding hi. Tua pen na cih le a hoih mahmah. Tua lungsim bel ken. Tua mah ken lunggulh ing leitungah. Ei zong nungta. Senpi te lulu ba lulu tawh bang lo khatin sihna khat nei leng.